Ayo, siapa takut? Lu pikir gua orang-orangan? Layangan. Buset, main ah gua. Widih, ngadu, seru banget ini. Wah, main ah gua. Cil, pinjam Cil, layangan. Ih, ya, bener ya? Ya, lagi ngadu nih Bang. Waduh, gimana nih? Layangan singit amat ini. Masa bayar main layangan? Gua sembarangan, gini kan buset, juara timnas layangan gua, buset. Waduh, gimana nih layangannya? Mas harus main layangan. Hati-hati Bang, ntar layangan saya putus. Yang baik, orang bakal putus. Bang, hati-hati Bang. Dia mah kalau layangan mau putus, emaknya ngamuk-ngamuk. Emaknya jenderal, saya mah takut. Buset, baru emaknya. Bapaknya semari. Jenderal, wah, kenapa? Tuh, ngadu. Ya, layangan mau putus. Oh, telepon. Telap ya. Tuh kan, bilang apa? Kalau gue yang main tuh, buset, udah mantep banget tuh. Kalah pun. Iya, bener Bang. Abang jago juga mainnya. Iya dong. Besok-besok mah abang jualan pulsa be, soalnya token rumah saya habis no. Pulsa? Iya. Gua kan main layangan ini, pulsa lagi lu. Orang jelas pisan lu. Anak siapa sih nih? Oh. Buset tong. Lu anak siapa lu? Mana nangis, telanjang lagi. Aku kalah main layangan, Bang. Lu mana betong dong. Namanya juga main layangan. Ya kalau putus mah ya udah resiko lu itu mah. Aku kalah sama Bang Abang, Bang. Badannya kecil terus hitam lagi jelek. Ujuk. Oh begitu. Udah ayo gue yang mainin. Kalau yang mainin abang-abang. Wah, dapet angin. Udah bilangin. Tuh kan Bang, bener. Bocahnya nangis. Dia nangis? Ya. Bener lu? Terus mainnya gimana? Mainnya ngomel-ngomel, saya mau balik ah. Iya bener ngomel-ngomel. Mana tuh orangnya? Orang yang mana? Tuh Bang. Waduh, orang masih jauh Rono. Wah kampret, ayo samperin sama gua. Wih, layangannya matang bener, gua yang mainin jago. Dan dua orang. Wer, apa ini? Aduh, kabur. Hah? Ngapa? Lu berani main layangan dia sama bocah lu, nangis nih anak orang. Dia nantangin main layangan sama gua, ya gua lawan, karena nangis. Lu dengerin, kalau lu berani jangan lawan bocah, lawan nih gua main layangan. Apa lu nih? Takut. Layangan lu mana? Sini gua adu. Senar gua mahal nih. Gua beli, lu beliin sono layangan buat gua. Beliin aja semua. Iya, Bang. Lawan gua lu ya. Agak takut gua adu. Jalan. Jalan kampret lu, awas lu. Ada sekarang. Lu gak ngeliat cuaca, Wir? Iya, hujan nih. Wah, gimana nih? Kalau hujan layangan gua bolong. Aja. Ini kita ngaduk, kita tunda. Siapa takut, kita lanjutin lagi. Siap, jangan kemana-mana. Oke, gua tunggu lu ya. Gua tantang lu. Oke, gua pulang dulu. Oke. udah terang nih, Wir. Lu mau ngadu ngalon gua lu. Apa takut gua? Lu. Ya, tenang aja udah. Buset deh, lain gua singit bener ini. Tem, tadi gua harus terima layangan gua putus. Sekarang nih gua mainin abang-abang nih, pas gua menang nih. Terus bang, menangin bang. Awas bang, jangan nyampe kalah. Ntar martabak gua habis. Buset dah, martabak Cil, martabak lagi iya. Lo. Tenang aja, ini layangan bakal menang. Si Mamang bakal gua kalahin. Gua keluarin jurus andalan gua, bebet, ya enggak? Tuh, itu lah. Bang. Duh, menang nih kita nih. Waduh, kaki gua semut mulu ini, Cil. Singkirin semutnya, Cil. Waduh. Cil, jangan megang ini biji gua ini mah. Buruan. Waduh. Wah, ini lewat no. Lewat dia. Oh, kita menang. Yeay. Gua layangan gua dilawan, kenapa mahal? Wah, curang lu, Wir lu. Kaki gua nih gigitin semut lu. Ah, lu awas lu. Kita menang lagi. Yes. Cil, sorry ya. Layangannya putus nih. Abang nggak jago kalau main layangan. Ya. Oh, udah nih, bawa benangan nih. Sorry ya. Udah sono. Wir. Wah, lu curang banget lu. Ngapa lu? Ya, nih tadi nih kaki gua digigit semut. Aduh, aja kalau kalah mah begitu ngomong. Kalau gua nggak digigit semut juga menang gua, Wir. Gua jago kan main layangan lu. Buset. Bagus anu. Wah, gua kejar ah. Gua telap ini nih. Gua duluan yang dapet nih. Weh, gua dapet duluan. Wah, gua dapet mah. Lu mau harus dapet, Wir. Cepet, cepet. Mau lu. Jangan lu. Gua kejar lu. Aduh, sialan bener, Mamang. Apa sih lu? Apa sih, Mas? Cepet-cepet dapet. Wah. Aduh, sialan. Aduh. Ah, lu Wir lu. Jangan kagak lihat-lihat sih lu. Oh, lu Wir lu. Jalan gua mulu lu, Bang. Lagian lu kagak ngeliat-lihat lu kalau jalan. Lu juga nggak layangan nyubruk-nyubruk begini, lihat ke atas kagak lu. Bawah iya. Nanti tanah ini, tanah baru gua. Gublek lu berblok. Mana bau banget lagi, bau rumput lu gua. Iya iyalah, lu pernah habis nyubruk tadi. Gimana sih lu? Gatel lah. Ah. Udah, gua mau pulang dulu. Ngikut gua. Udah yuk, mau pulang mah. Mamang nih. Awir nih. Gatel gua. Nah, Bang. Cakep bener tuh layangan, buset. Ah, kejar Bang, gua balik. Ayolah, lu besok lagi kejar. Oh, gua nih ya. Gatel begini gua lu. PA gua lu. Kalau kecil kurang bahagia. Layangan satu kejar-kejar. Ah, gua balik be lah. Action. Bang, bocahnya. Bang, bang. Hah? Lu jangan nyelonong baik. Ini.